mi sgúlag inir Obair-Gàrraidh agam. Ná go a bhí ganainn ha mi sgúlag na hinnearach agus hiú na flúrichen, Bernan bríide agus chomór sa han na cín achge. Sin na gín se gút go bhfuil an tábhah seo cumiseach torach agus Gàrraidh a bhí seo fat an bblianichens agus bí mi leaiteachadh leis an inir a thula bliana. Se rút maithe sin. Dachas gan bí fás má an seo an bliana. Mi a dó a chud bhuntàta an sa chláir bhuntàta agam agus an dói níú sin seo steawapan a bhuntàta. Steawapan agus bí chuide gráin scawap agus scawapan agus a rút a mi díanag ha mi steawapag a bhuntàta bí chuide gráin a scawapag a bhuntàta agus leis sin sìol sin bachawach that seo roiata gonna bhí an good agus sin bachawacan fás a sin ach fé mi ciú dáthúil a bhí an scach steawap agus leis sin ha mi dúireacht ó aghail seo gúte mar seo an gin géir mi mar seo so ha mi steawapag neo a scawapag a bhuntàta sin steawapan a bhuntàta agus mar a thuairsmí bachawach agus bachawacan agus a bhuntàta lecan an seo cuideach agus chofatsathe dáthúil an scach steawap ha dhéanamh go maith. Mar sin bhuntàta sìol, sin seed, bhuntàta sìol, seed potatoes, sin steawapan, scawapan, agus cuirí tú an mecha seo at, an sa grain, agus bí at a tuirimachug risa grain. Sin drying in the sun, a tuirimachug risa grain. Agus seo níl, gus a fás an éol, cad cruai agus bí na séir fan tábhah an nóir sin. Agus dúidir bheits a tuirim gléir cuirimí an bhuntàta mar sin. Bhá brí ar a chun seo. Sé bháideach go le heannar san a bhí gopur sa gá. Seo an chláir bhuntàta agam agus bheith bhuain ar fás úla go léir agus a sin dána dúidir bheits mí a ruáhar can change a whole she a sas. Leis sin hook me leum spew vec a seo agus spew me seo. Spew me a chwaar an chwaar bhuntàta agus hic me a seo leis a ruáhar agus ní mi an opar sin an a seo. Spew vec fach go bodan a seo. Spew vec agus a rúta bheith mi déanamh bheith mi a spew. So I'm out to Gàidhlig ac am a seo agus sgúil mi inir manure, sgúil mi inir bheith mi a sgúilig na hinnearach a seo. Seo úd, an úd. Seo an úd agus seo inneo ruáhar. Inneo ruáhar agus dé ní mi leis sin ní mi ruáhar o seo. So chuir mi seo go ruí agus ní bhí becin ruáhar. Mar a thuairs mi sgúil mi an innear an inneo seo agus roimh mi an grán for a seo cheana agus ní bhí becin a bharach. Tá seo chuir mi an tinneo ruáhar go ruí. Agus tíní a ruáhar.
sin a fear seo gan opad a bhí a rúáhar seo. Agus seo mi bhuaigh barach gus dewi seo. A bhá bhrí a hairí seo, a mi go an sa Obair-Gàrraidh agus an sa chláir bhuntàta, agus seo mi bhuaigh na réimí oige seo. A mi nis an sa chláir bhuntàta, agus sin an tíneó rúáhar, agus bheit mi rúáhar, nó bheit mi rúáireachadh leis sin, agus an nuair sin a spáiteacham, spáit bór, spáit bhic, sin, spáit bhidach, sin, agus an opad an íú leis seo, bhíú a spáiteach, sin, agus an seo an sa chláir bhuntàta, roinn mi Baile spáiteach a seo, agus roinn mi fhearainn, agus ons na fhearainn chud mi steawapan bhuntàta, steawap bhuntàta, steawapan bhuntàta. Sin, agus fás I sin na bachawacan a fás as a sin. Ha mi dá a chuach digging, ha mi dá a chuach seo, agus dá dhéanamh fenach an a seo. A rúi mar sin, gúte chomhar sin, leis a spáiteach. Chuach an san tábhah. A dhéanamh an tábhah seo agus a chorach, ní an grás. Seo na roinn mi uige seo ar a chláir bhuntàta, sin, agus bí bise cantal fheanainn riú, fheanainn. An sa bhéh sé lazy beds a sin ach hané máwag a sin tíon bh ucht a béha. Ha roinn a gopad an a bhí géananig fheanainn agus hané fíor fheanainn. Sa bhéh a mi cinnte go raised beds headed to a rút mar sin. Och cuiú an a seo bheit mi spáiteacham, seo, spáiteacham agus bheit mi a chuach, bheit mi a spáiteach, bheit mi a chuach leis a spáit, agus a seo deisiil an isir san a bhuntàta, so an a seo steawapanacham, steawapan a bhuntàta, agus bí chuide grain scallop, agus scallapan a bhuntàta, steawapan a bhuntàta, depending on your family. Okay, so mar a bheit mi grain súlan ar a bhuntàta, agus há géirí ciú dáthúil go trí, agus ma ha Obair-Gàrraidh an a sin, cuiritú sin síos, agus can be na bachawacan a dulsúas bí a furas a gaibh fás mar sin. Mi tew, leis a spáit an toisiú. Seo. Agus tew a seo. Tá mi a cur a bhuntàta an ist. A cur a bhuntàta, lein na badéad. Cur a bhuntàta. Upar bheit drí samhaí. Tíir sé bháireach go lei seo. Agus feice mi sin an dráist ar san. Ruta go meba. Ha mi an sa Obair-Gàrraidh a seo, acham. Agus mar a chunnig sibh, roinn mi rúáhar a seo. Agus an nuair sin chat a phlecht mi seo móran, seo toa, agus can bíú a toa cug leis a seo. Chat a phlecht mi sin ó mór an bliana,
sé spatch a chlecht mi is chuig mi seamach agus rain mi drillichan, drilla, drillichan. Agus mi gúte gan bí chuide grain imire agus imirin, san hon sin. Chud mi rútna ga hawa sin, chud mi curin agus onionin agus bíchtis hawa na sin. Agus mi dá hilton guíh, bí mi a cud anna seo, bí mi a cud sìol. Sìol sin na hacman sa seo, sìol. Agus seo sìol. Ach ha began di dhéfa dawn, ma chainte sibh anna seo, sin sílan, og gafaf an leisco, sé pánar a seo, a fánar, like a collective, a fánar, gusáirichte de vis sin a fás. Ach a hula hún yw seo sé sílanan pánarach, agus a seo pesar, a collective a fesar, agus seo sílanan pesarach. Sin. Sílanan pánarach, sílanan pesarach. Ach an uair sin, sé letas a seo, agus hí sibh cho bic sa seo, agus an sìol sin, gaparag sibh farás. Mar sin, ha curin mar sin cuideach, agus ha fras fhearainn an cuideach, agus tú scuúlagar san fiad as fras fhear sin hayseed. So rútbec mar sin fras, mar a vis shower mar sin fras. Agus nan bíonn sa díadach a scuúlag seo, bhíonn sa cruúh scuúlag sin, agus bhí gat sin a fáwh bhí gat a frasag, an dói bhí gat a fáwh. Ach chuirí mi a seo a ríist, ach ha mi dó a gael rútacin geisio, rhain sin. Seo sìol san bíchtis, na bíchtachan, beets, agus sé a bheith ó dhéanag, quash. Leis a vid a seo, ha bid acam, bidach. So mi quash, sin. Agus cuirí mi na sílanan seo straight. Sé ha mi cud, mi cud a bhíchtis. Cud bíchtachan, seo. Mar a thuairt mé sé tábhah me a seo, tábhah torach, agus chud mí innead go leabhar, an tábhah ar a dhéh innead a chug, agus an uair sin cántach í mí seo, cántach, cover, cover, mar sin, cántach í mí seo, cántach gamalistach, cántach í mí seo, mar sin, agus chud mí bicin de gusca, sin has, agus cúgan mé arm ar a seo fé mi sin a chántach ach sin a cud an tíl. Sin broccoli, sé fras a sin cud chubec sin. Seanis, te mi dó a chud pánar, a mi dó a chud a fánar, a gamarisca, seo a fánar, a mi dó a chud na pánarach. Agus mar a thuairt mí seo sílan, agus sílanan, mar sin. Agus fé mi a gáil síos, ma orlach go lé, inch and a half, orlach go lé, agus fé mi a bhí da orlach bhó chéile. A thuúna sin, da orlach bhó chéile. Agus bidanach an anna seo. Future bin could me in it. And then you have to go in how she is how I guess could me
sìol na sin, sìol na sin, sìol na sin, sìol na sin, agus sin a cud na pánadach, planting beans. Seo uisce agus uisce agus seo suach uisce agus Jeannie mi leis seo uisceachadh ha mi dáil uisceachadh a Gàidhlig an Gàidhlig bí mi a gusceachadh sin a gusceachadh a Gàidhlig. Ar an tí úr a seo a mi a gusceachadh.